Ham. Pampalaman. Ito. Mura to. Kaya din natin. 418 ito. 399. Ano nga, no? Sursong. Saba, tikman natin yan. Palitan natin. 390 na 400. Tingnan na namin eh. Pero mas marami yung ano. Mas marami yung ano to. Mas marami to. Ito mas madami. Ito, 200 grams. Oo. Ito, 100 grams. Mahal? Ito mura lang. Ayan. 418. Madami. Ito. Ayan. Ito. 100 grams ito. Tingnan mo. Chicken. Chicken yan, pre. Ito kasi pork eh. Kaya ano siya. 540 yan. Sarap. Pampalaman. Ayan. Chicken din. Chicken. Mura. 119. Manok. Oo. Yan, ano. Sausage. Yan. Water. Mga pampalaman. Yan. Ito, sausage. Hungarian sausage. 169. A lot of cheese. Yan mga keso. Ang keso. Harap ka pre ano yung plastic.